Nah, aku lain. Boleh silahkan aku orang baik kan. Ya, sekalian ayo buang tinggal di kerukut. Terus biar kata tidak boleh terkenal, tetap jawara saya. Oh, jadi kagak takut. Kagak bakalan takut. Takut. Makan. Oh, lapar. Lapar. Emang hari-hari orang itu boleh tanam di barang cermin. Hari jawara kita udah berantem. Ya. Itu ngomong rame-rame. Mana bentar dulu? Mana? Lu punya jawara kagak? Atau lu punya jawara? Oh iya. Nih, dia doang sih. Ini jawara lu. Jawara saya, Bang. Ini gendronya. Keluarin jurus dulu, kasih tahu permainan. Kalau lantaran bukan jurus mah urusan dia, Bang. Iya. Lalu ngapain? Urusan hati. Iya. Angkur. Enggak loh. Wah, enak banget ini ya. Maunya hatinya doang. Ya. Kali kerokot air dalam. Ya. Terus. Ke Kalismana lewat Cikampek. Iya. Jangan pada meleng, jangan pada merem. Iya. Kita punya permainan komplek. Oh, jadi permainan komplek ini, Bang. Coba. Musrik. Musik. Oh, Musik ngomong aja. Sini, sini. Yuk. Tuh. Oh. Cukup. Aspalnya keras. Ya lembek mah uli. Itu, Farid. Apaan, Farid? Permainannya. Permainan apaan? Gua udah bawa mainan kemari. Jalan kakinya. Jalan kakinya. Ya. Tahu. Cukup ada musuhnya. Gantian. Iya. Sama. Bang, kalau gitu Bang, ya kenalin namanya Bahri, orang ganteng ada yang beli. Musuh dia nggak cari, kalau ada pantangan buat dia lari. Jadi nggak lari? Ada. Nggak lari? Rame. Susah lari ya? Bisa lari. Turun, Om. Ini Ada Bang, Ben. gua. Ini lawannya. Kurus amat emang. Kurus amat. Anjing kurus mati di kolam dalam kelor enak gitu. Emang gua kurus biar kata orang gini punya pelor kata kurus. Pelor apa? Kumpul. Lu enak. Munduran, munduran, munduran. Kenapa? Galak amat. Gak dijawab aku udah galak, Bang. Bang, bener, akur. Ada Bang. Tuh. Habis, tuh. Masih. Salah tempat. Buset, mentang-mentang jawara gua. Lu ini gotong lagi. Gua malam itu Lu kan disuruh berantem, bukan disuruh BCA. Nggak makan dah. Lanjut, Bang. Lanjut, Bang. Lanjut, lu masuk jawara. Tuh. Kopi, kopi, kopi. Ngapa dong? Haus dong. Udah duduk kita kopi. Buset, galak amat. Lu masih kuat? Musik. BCK. Biar jelas-jelas kita. Nah, ayo masuk. Awas kan. Ah, kalau Ayo sebentar dulu aja. abangan turun. Abangnya. Abangnya turun. Abangan. Emang dari tadi di atas? Hah? Emang dari tadi di atas? Abangnya turun. Jadi mana? Ini di bawah. Iya, itu maksudnya. Oh ya. Awan. Iya. Gede lu ada pendek, abang kecilan dari tadi. Iya, begini doang. Iya. Sembarangan. Gua bencol, bikin permainan. Habisin, yang selesai. Mana jorokan. Abang masih belum ada. Licin, ada licin. Halo, halo. Ada licin. Tadi licin. Licin nanti. Ah, hujan. Besok kagak begini. Ada bisa nggak begini? Heh. Kencang dikit asik nggak? Heh. Aduh. Nih, Bang. Ah. Pulang, Bang, pulang, pulang. Tinggal ngecok ya. Heh. Tuh. Tahan dulu, Bang. Pakai tahan dulu aja. Bang, kalau hitam katakan hitam. Kalau putih kopinya Pak Haji. Putih. Kalau Bang Abang ajakin saya berantem. Ayo. Ayo kita berantem sampai lebaran Haji. Lu kagak sholat. Perkara sholat masih udah sering, Bang. Ya. Tapi sama pernah nyalatin dia. Bego, dia masih hidup, lu sholatin. Udah main tadi. Bukan main lu. Kalau kita ada timbangan nih bang, Ah, aki-aki bawa pikulan, ada kutuk di mana lu? Ini. Lu keprak di mana pukulan, kalau jatuh jangan malu. buktiin Ini gimana sama caranya, Bang? lu. Tantang berlintang. Bintang di atas bulan berkawah bintang. Iya. Dengerin. Dengerin. Ini kiri lagi masih tetap bertulang. Terus lu kalau ngomong jangan suka nantang. Kudu nantang. Kalau saya mau jatuh ngedengkang. Tuh. Ini mah ada timbalannya bang. Anti balana. Wah ame-ame. Belalang bubu-bubu. Tepok biar ame gua jauh orang beradu. Jadi, Oke, kita berpikir. gue pengen tahu siapa lu punya nama. Kenalan dulu nih bang. Kudu. Biasa dipanggil Slepet bang. Oh, nama lu Slepet. Repet yang buat orang yang buruk. Itu mah selepetan. Kagak dulu, orang mau kenal sama cewek ya, ini laki-laki. Iya. Lu siapa bang? Ini udah orang. Mari. Lu Jawara kamu mari. Lah emang. Jawara. Jawara begini nih medannya. Siapa lu punya nama? Kenalin. Nama gua Gede. Tuh. Tuh. Kira dikit. Kita main lagi. Eh bang, tuh. Eh, tuh. Eh, Tuh. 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 Tenang, tenang, tenang saudara. Tenang, Mana lu? Itu kan lu masuk aja. tenang saudara. Yuk. Lagi musik. Banyak, Bang. Masih banyak karuan. Terus. Musik. Eh, tuh. Eh, tuh. Eh, tuh. Nah, lu. Nah, Mau mana lu? Iya. Pulang, pulang. Pulang. Ya, lu belum suka. Gua kenapa juga? Bang, Jawara beneran bang. hah? Jawara. Lah lu jawara bukan? Bang, Jawara pantes ya. Apa? Susah. Lagi. Lagi, Bang. Tambahin. Ya tenang. Iya, kan Jadi jalan sama ini. Eh, ayo. Eh, tuh. Eh, tuh. Nih. Eh. Tak. Eh. Tak. Tuh, tolongin. Pulang, pulang. Pulang. Pulang lagi dong. Jatuh mulu. Pulang, ini aja. Pulang, pulang. Tuh. Lagi gua gitu bilang. Saya. Nangis. Ini mah bener-bener kayak golok nih bang. Nih, Gok. Nih, Gok. Gua begini, Gok. Eh Bujo. Enak kali. Ini Bang Nando aman. Halo, halo. Kalau Nih, sorongan ini gua pinjemin golok. Jangan sampai hilang. Kalau bang hilang, tenang aja bang. Tenang aja. Tambahin ya. Ya tenang aja, gua tambahin. rekannya datang. Nah, ini. Nah, ente pakai golok nih, ke dandang. Eh, taruh, taruh, taruh. Pakai apaan? Ke dandang. Ini jawara pakai kangkeng. Lah itu bumbu dadang itu dah apa masak nasi. Bang, dengerin ini mau punya pantun. Ya. Eh bang, makan sate arang tiga tusuk. Oh, Ya, ada angin ribut di kota Padang. Lah, kapan? Emang abang sama rombongan nekat mau pada masuk. Nekat. Rebut dulu nih saya punya dandang. Tuh. Oh, jadi ada masalah Bang, suruh berebut dandang. Dengerin dulu. Sekarang ambil dandang mah gampang bang. Iya. Gua hadapin dulu gua punya golok. Oh, itu golok. Lah golok lu ngeliat apaan? Bikin banget kayak muka lu. Coba boleh. Lo lagi. Diam. Iya sih kecil sama. Ada tangan golok ini. Iya ya. Iya. Golok kayak tadi lu mau golok. Eh bang, lu kalau ngomong sembarangan lu. Ini golok bukan sembarang golok. Terus? Ini golok dari Cibatu dibikin bulan mulut tanggal 1. Ya. Lu kalau ngomong yang suruh belagu, gua getok gigi lu satu persatu. Oh, dan itu gigi taruh kompor semua repot. Gua cobain di golok. Munduran, munduran. Beri. Eh, tuh. Eh, Tuh, Bang. Oh, tadi lu bilang kan ada tadi lu bilang golok dari biasa orang. Tong, minjem sama ade lu tong, minjem sama ade lu tong. Bawa golok nggak tuh? Ya, ada tuh. Ah, Mintain goloknya, mintain. Coba bre. ambil itu golok. Golok gua pinjemin Bang. kasih orang. Tung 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 alang-alang, rumah dong di pinggir jalan. Biar KTP ayah buntung, nyawa ayah hilang. Yang Ya. penting tuan raja saya bisa duduk pelaminan. Tuh, nekat. Bayaran gede ya, nyawa hilang. 6 koma. 6 koma. 6 koma belum koma. Sayang koma ini mah. Lawan golok. Musik. Eh. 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 Tadi minta tambahin. Ya lu disuruh turun. Bisa enggak? Sungkem dulu sama orang tua, siapa tahu didoain menang. Ya. Dulu biar menang. Nih, gua kasih hadiah dikit. Oh iya. Gua kasih amalan. Dengerin. Mana kuping lu? Mana? Kuping aku belakang sih. Oh ini. Dengerin. Di atas hitam di bawah hitam. Di atas hitam di bawah hitam. Di kanan kiri hitam. Di kanan kiri hitam. Kalau hitam buruan berantem. Muka lu hitam buruan berantem. Kalau hitam. Buruan berantem lah. Ya gue ya. Salah Ngobrol. Tuh. Tadi tidur apaan? Hari gue ngajar. Betul gopong. Masih ngekos di baris. Yuk. Bang, tuh. Tuh. Bang, Lu kemana lu? Ke Cibatu. Ayo, anterin. Anterin. Sono pulang lu. Oh. Dapat kita tanggang buat masak nasi. Masih nganteng, Udah, ayo masuk. Tahu lu. Masih tahan dulu aja ya. Yang buru-buru. Lah, mau buru-buru. Jadi begini, Pak. Gimana? Naik kereta membelinya, Ah. Ejel Dorawi membeli Ya. Dulu orang tua kita selalu menerapkan. Ya. Kalau anak Betawi guru kita ngaji makan pukul. Lah bener kalau itu mah. Pukul udah. Ngajinya sama. Oh ngaji. Anten Al-Fatihah. Bang duduk. Ngaji. Iya, ngaji. Bang udah makan tunang dagangnya malam. Jalan muter. Tapi jadi muter. Masuk. Iya kalau muter puyeng. Ngaji. Apaan? Surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ya nganteng. Surah Al-Fatihah. Pegang nih. Nganteng, ya, Al-Fatihah. Al-Fatihah. Gua syarat dah kalau mau masuk. Dengerin. Ya, dengerin. Pasang kuping. Udah. Ini udah dipasang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Coba mau gimana bang? Perkara dunia berantem ngomong derajat, ngaji Al-Fatihah lu udah dengerin. Jadi boleh dong ngomongan lu, Bang. Kagak salah, Pak. Yang ngaku bisa ngaji. Walaupun surah Al-Fatihah yang saya denger. Al-Fatihah surah pertama lah. Iya. Pembuka. Pembuka, benar. Iya. Bang, kalau kita mau beli sate lagi orang 3 tusuk. Wah lapar nih sate dulu. Disiapin sama Pak Tuti. Ya. Abang mau rumah boleh pada masuk. Nanti mau dia semangati. Ntar dulu. Apa dari tadi disuruh masuk? Jadi begini, Bang. Ini salah satu seni budaya Betawi yang perlu kita lestariin. Kalau yang kita siapa lagi? Kalau bukan sekarang kapan lagi? Iya, gitu kalau gitu Bang, tidak Gorawi jalan masih lurus. Ya. Beli mangga boleh bawa pulang. Ya. Abang tahu anak Betawi banyak punya jurus. Ya. Mari kita jaga jangan sampai hilang. Ada timbalan tuh bang. Ada timbalannya.